Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya mau berbagi tips cara membuat obat untuk masuk angin, perut kembung ataupun mual-mual, dan bisa juga untuk obat batuk pilek. Bahan yang dibutuhkan adalah ini ada kunyit ya, bisa diganti dengan kunyit putih, ini kencur, dan ini jahe, bisa juga diganti dengan jahe merah atau jempret, dan ini adalah madu yang asli. Ini kunyit cukup 2 ruas jari saja, ini sebagai antibiotik, dan ini kencur untuk radang tenggorokan, dan juga untuk perut kembung, dan ini jahenya untuk menghangatkan tubuh. Untuk bahan-bahan ini semuanya dihaluskannya bisa diparut, diulek ataupun ditumbuk. Ini akan saya tumbuk ya, dan setelah ditumbuk ini kita tuang dengan air panas sekitar sepertiga gelas saja. Dan ini saya sudah masak air panas, dan ini kebetulan sudah mendidih ya. Ini kita tuang ke dalam gelas, cukup sepertiga gelas saja. Ini kemudian kita aduk-aduk ya. Kemudian kita saring. Dan ini ampasnya kita tekan-tekan ya, kita peras. Kemudian kita tambahkan madu sekitar 2 sendok makan biar manis dan tidak terlalu getir ataupun pahit ya. Dan ini kita aduk-aduk ya. Ini madunya ini juga bisa menambah stamina ini, karena madu banyak khasiatnya. Dan ini siap diminum ya, langsung diminum sekali habis. Oke, demikian cara saya membuat obat untuk masuk angin, perut kembung ataupun mual-mual, dan juga untuk batuk pilek. Semoga video ini bermanfaat bagi kalian ya, dan terima kasih sudah menonton video ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.